o le amataina le tātou leo tai ao. O le au whaitawina se upu me la fionga le tua e to muai le tātou sauninga. Maure le salamo e se furma le wha o lona whai upu e lua o le au whaitawina whapea. O loo sila mai ova mai le langi i le whanau o tangata. Ina ia sila fia pe iai se upoto, se wasa ili ia te ia. Loo sila mai ova mai le langi i le whanau o tangata. Ina ia sila fia pe iai se tasi ua poto se wasa ili le tua. Ona whaafitai lea i le rofa malanga le lei o le tua le nei tai au. Tari tonu le nei wa na lei fua mai whanunga le lei le nei tai au. Ro sila mai fofonga o le tua i ate oema. A whaafitai lea wa tātou whataunuina le nei polkalama. E ala staimi o le a tātou whanongolongo ai ila na fionga pa ia. Ona avea o le nei tu la o te whaafeilo ai atuai. Se tātou o ona tai a wao i a Pastor Willie a le moana. Whaapea le wharitua. Senga foi o komiti to fio se tātou ngaluenga wao ma o tō wharitua. Sunga i tai me tā ngaluenga. O whai ngaluenga te tofi le tua, lea te wha ma lea te wha. Nai o tō ainga, ia le rofa malanga le nei o le tua. Nei te mā mātutua, ma nei tina mātutua. Le lava loa se tātou ngaluenga o au. Ngā te lea o alo mo whanau. Whātalo whāturu suafa manu mālo le tātou rio Jesu Keriso. Nei tu la te whaafelo ai whapito atu nisi. Wa mwhai una maua le nei avanoa. O le a tātou whaalongongo ai la fionga le tua. Ai o le a whola whalaina. O le a puno no mai o tō wao o le a saunia le te talo. Lo mātou ta mai o le langi. Whaafitai wa toi ara whai mai. Lo nuu i whanunga le lei. Sa leo la o angeru pa ie lo la tō soifua mula uola. Nei o mātou sauni la mātou sa ili ala ia wa fionga. Whai maro si ai. Lo mātou wola au ona atu ia te oe. Ona ole atu lea i lau fio whamulumole, anganga pa ia, whasoasani mai, le ngate le lato whafonga e ala o tautala, ia manino lau upu, ma mātou i loa lo whiringalo, mātou whalongo, ma muli e whaia, au mātou tofu maua le avanoa. Whaatasi mai whamulumole la mataina le sauninga se ia o ilona whai wina. I le masina nei o iuni i wa tātou iai, o le au tū, whai mai o le tū la whono e le tua. Tū la whono e le tua. O le vai aso nei mai aso lua se fumo le wha o wha au tuina. Tausi e te manui ai. Tausi e te manui ai. A le aso nei, aso iuni, aso se fumo le ono. Lea ua iai le au tū whapitoa mo le nei aso. Whapea. Ia e fili le ola. Ia e fili le ola. Ana oa mai alea o le tusi malona whai upu wha au tū iai le nei tai au. O la au whaitawina. O te wara au i le langi. Male lalo langi le aso nei. Whai mamuli mau. Ia te o tau. Ua au tū ina atu. I au luma o le ola ma le oti. O le manuia ma le malaia. O le nei. Ia e fili le ola. Ina ia ola ai oe a toa malau whanau. O le whaitawina a toa leo le whai upu. A wa filifilia ni nei upu, wha au tū iai le nei tai au. Wa wha pēr le whaitawina.
ia e filifili i le ola. Ia e filifili, ma o filifili le ola. Ina ia ola ai oe atoa malau whanau. O upu ia na whetalai ai fofonga o le tua lana auna mose. Sila mai le tua me le langi, i le nua Israelu. Wa ese lava le tūlanga wa iai. Wa le mapu le ifo i tupua ma auna atu iai. Wa tapua i tupua, wa tuu le tua moni e tō tasi a soifua le langi. Leona la pataina ai le tua mose, se au te manao i ati oe. Sa wia ina e alu e toi apapai, la patai ma whaotu, roo atu iai upu, lea na ufetalai atu ai au e whanonga fwoi oe. Lea la toi whaitawina. Au te wala au le langi malera langi. O le manatu leo mose sa iai. Ina ia aua, ne itua ia, e le ta mai le langi, po seisi, whapeane lona i loa, so le ito e ta umai e mose, ai tātou le whirangalo le tua. Leo whapea i mose, o te wala au le langi, mana le langi, i le asa nei, e whai mamori mau i ate o tau. Ua o tuina atu i o luma o le ola ma le oti. O le manuia ma le malaia o le nei, ia e filifili le ola, ina ia ola ai, oe a toa malau whanau. Ona whapu lea o le au tua le nei tai au. Filifili le ola, te manuia ai. Filifili au i le ola. Tātou te tofu maua ai le manuia, ua saunia e le tua mo lana whanau. Ua mawai Israelu, i le whengenga tuai, lea na osi ai e le tua lana whengainga maona tangata. Peitai o sisila mai le tua mai le langi lea taimi whai mai, ua matua ese leo i tua o tangata, ua ta'wai lona suafa. Ua lea isa wha maoni e tusa, ma le tūlanga na ia au mai ai la tau ma le nuu sa polonga i ai kupita. A le taimi nei, i le whengenga fōu o sia i le tua le whengainga, o ia malona alo i Yesu Keriso, ina ia whaola ina oe mau e ala, lea lava na whaatino ina e Yesu, lea na maliwai o ia i lunga sa tauro, ina ia e maua le ola, maua le ola. Filifili i le ola, e te manuia ai. Ona whai mai le ola whai upu leila loifo, whai upu e lua se furu le tusi lea te te nome, e tolu se furu lon whai upu e lua se furu, whai pēa. Ina ia e alofa atu ia i ova logo tua. O le taimi tātou te filifili ai le ola. Ua ta tau ia te oe mau. Ona tālo lofa atu ia i ova le tāo tua. Ma e whaalongo i lona si fofonga. Whai upule lua sifuro te whaitawina. Le ngata ina alofa atu ia i ova le tua. Ma tātou whaalongo i lona si fofonga. Ma ia tātou pipi atu ia te ia. Cleave to him. A wā o lo wala ia. Ma le na te whaafua lo ina o waso ma waso. Wa whailoa mai upu na whetalai ai le tua lana o na mose le tūlanga ma le unga. E o iai le tangata e filifili i le ola. Filifili i le ola. Ona mai le fisili mo mua e whapea, pui a. Whape whea na e alo whatu ia i ova logo tua. Whape whea. Whai mai le toto nome le luas whama le walu, o lona whai upu mo mua. Whai mai lona whai tawina. A whai foi e te matua whaalongo i le siufofonga o i ova logo tua. Ma ana e whai ana polo inga. O malava. Ona wha sili le oi e ova logo tua inu umalava. Whai mai e matua whaalongo le siufofonga i ova.
ana mafai lona winga ustai ai polo inga uma lava fa mai ona fa sili le oi e Jehova lo wa tua inu uma lava wa promise le tua lona nu Israel wa mavai ale promise fo na le tua ya te o longo mai le nga pa ia ya te oi a wala te tau na ta savalia le vai temi nei a ta ona le tua na ia lo fa tu le li lo tua fa longo lona sifofonga pipi atu ia te ia awa o ia o lo taola ia o le na te whaafualo ina whaafualo ina o ta aso e te soifua mo wolai le whasiri na whapewhea na tāro lo whaatu ia te ia whai mai le Ioane le sfurfa whai upo sfurma le lima o le mau masani Ioane sfurfa lon whai upo sfurma le lima a whai tau te alofa mai ia te au ia o tau tausi mai ia o polo inga whaalia le alofa ia Yesu Keriso i le tausi o polo inga o polo ai mai ai le tua e ana i lana awhionga pa ia alofa wha maoni tausi wha maoni polo inga o wheta lai mai ai Yesu Keriso ia te oema whai mai lea o le whesiri lona lua le tae ale nei. Whapewhea o na whaatino lo whaalongo i lona si fofonga. Whapewhea. Whatalai Yesu i le mātai o fitu lona whaipu e lua sumalitas. E lea i sao atu le mālo le langi. I lato uma o e whai mai a te au le ali ie. Na o le na te whaia le whina ngano lo ta mā o le langi. Ua te tei tangata i le launga atua Yesu. Ona whemusu wae leo isi tangata. Whapewhea. Ona tātou le sao le langi. A lea tātou te tau watu. Ma tātou pela whatane. I le suafa o Yesu Keriso. Le fōi o mawhai ai tātou. O na tātou tūlia o te moni. Ai whapewhea na tātou le sao le langi. Whai mai le tala Yesu. O na au tau tino ai lea. Ia te i lātou. O te lei lo lava i lātou. I nāo e seia o tau ia te o tau o e whaia mio leanga. Ai se au whetalai ai whapea Yesu i nei tangata. A wae le lilo i le silafanga Yesu Keriso tūlanga lo iai tangata. Nāo na o tau watu le swafa o Yesu Keriso malona tamā. Ai lātou te leo whaatino ina. Na ona whaanongo ai lātou te le whaia le fina ngalo le tua. Nā na tau le tūla whono ala lātou te soli ma whai lava o lātou manatu. E whaatino ai la lātou wola au nanga i le tua. Lea wa whetalai mai a Yesu. Ona au tau tino atu ai lea ia te o tau. Ia te lātou au te leiloa lava o tau. I nāo e se ia o tau. Ia te au. O tau o e whai a mio leanga. O le na una whaalongo, ai le whaatino ina, e tau e su po le langi, o le tangata a mio leanga, e le sao le langi. O na pau tangata e whaalongo, ma whai ar whina ngalo le tua, o i la tau ia, ua fili i le ola. Whaalongo nei, ma whaia lona whina ngalo. Fili le ola, o te manuia ai. Whai mai le fisili lona tolu. Whai mai le whaupunga lea, whai upo e lua se fulu, le Timoteo, tolu se fulu, whai upo e lua se fulu. O le Deuteronome. Whai mai pipi i mawatu, i le tamā le langi. O na whetalai whai lea o Yesu. O mai ua whetalai atu Yesu.
A le fetalai e sur fai upu le e ono o le Ioane le se fuma le fa. Fai mai ua fetalai atu Iesu i ona so ma fa pe atu. Ua o tau i loa le mea. O te alu iai. Alu soso atu toma ma fasili Iesu e. Ma tau te lei loa le ala e te alu atu iai. Ona fetalai leo Iesu. Ile foi upule ono Ioane sumarfa. Ua fetalai atu Iesu ia te ia. O a unei o le ala. Ma le upumoni. Ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamaa. Pe ale ui mai a te au. Le tio a fetalai Iesu o a unei o le ala. Le upumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamaa. Pe ale ui mai a te au. Le o fetalai Iesu o a unei le ala. O le upumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamaa. Pe ale ui mai a te au. Ile nei vai taimi o tatou iai le nei folaunga soifuanga. O lo o tatou iai popo ngā mo whaingata. Ai whaafitai la fionga le tuoro la pata ina pe oe ma. Na ia tatou nofo sauni. Nofo mautinoa. Pei ona fetalai Iesu. Ile matei o le luas fumarfa. Fai mailona fai upo e fitu. E siim le tau e le tasinu le tasinu. Le tasi malo le tasi malo. Ona o mai lea. O le onge. O wha mai ma mafuie i lea mea ma lea mea. Feta lainga Iesu wa papua Iesu i ona uso. Ona whai mai lea o le tala Iesu le whai upe valu. O nā me uma. O le amatanga ia o pua pua ngā. Lau whaafafonga ma lau sila mai le te ai. Wa i tātou iai teime o popua ngā ma whaingatā o le soifuanga le nei. Whai mai leo le whai upo iwa. O le tusi lea matei o luasu malwha, nona whaita wina. Ona la tau tuina atu lea o tau i puapua ngā. Ma la tau whasi o tia o tau. Ino sia foi o tau. E nu umalava ona o lo'i ngoa. Wa tatou iai taimi whaingata. Wa tatou iai taimi o popua ngā. Leo o fetalai Iesu. La tau te whasi o tia o tau. E ino sia foi o tau. E nu uma ona o lo'i ngoa. Tatou kale sia ma lau whaafonga. Yo tatou whaamaoni o tatou tiute. O ani popua ngā, o ani whaingatai o mai. Roti. Pe roti pe ola au ona mo le tua. E le mawhai ona le tau nuu. O le o tatou iai taimi o popua ngā. Ona whai mai le whai upesi furma le tonu. O le tusi le matei o luas furma le wha. A o le tu mau se i o le ngata anga. E wha o la ina lea. A o le tu mau. Tatou tu mau. Po a whaingata o a popua ngā. O a wha mai o mai, pe o mai le oti. Tatou tu mau se i o ngata anga e tau whina, o le upumoni a le tua. Ma tatou taritonu wa na o Iesu. Tatou te ola ai. Ele te tau na tau iai se filfilinga. Tatou te toi whaia. Leo o tau mai la fionga le tua ma fetalai a Iesu. O a unei o le ala. O a unei o le upumoni. Ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamaa. Pe a le ui mai a te au. Wa na o Iesu tatou te ola ai. Filifili le ola e te manui ai. Ma ai lau filifilinga nei tu ai. Filifili nei le ola. A o maua le avanoa. E te tā pena ai. Whai mai le skelu. E se furmalvaru la whai pa toru sumalua. A wā o te le fia lava i le oti o le oti. O lo feta lai mai ai le ali o Iova. O le nei. Li liu mai au tau. Tau te ola ai. Filifili le ola wa na o Iesu Keriso.
Tātou te ola ai. I le suafa o Iesu. Amen. O le apono mai tau au la saunia te talo. O mātou ta mai o le langi whawhitai tele i awa fionga. O le tatau na mātou toi whiri le ola o e whete lai Iesu. O le ala o le upu moni ma le ola. Wana o lawa fio e hao ia i mātou na mātou whiriwhiria. Ma tu mau le wha moi te tonu mātou loto taito tas. Lea o whete lai ma wha mau nia au lau whete lainga. O le ola. E hao ia i mātou na mātou tu mau. Wā whainga tā, wā popua ngā, pe o male oti. O lawa fio mātou te suru atu iai. Nei ngata ina mātou maua i le ola. A le manuia wa uma le saunia mo mātou o le langi ma le ola e whāwau. Whalau tele le lātou whaafafonga i lau upu. Ai ala tau tana. Ia whapea na e whamangalo lau ona i le ato tōna whamataraina o lau upu whamolimole. I lau lau suafa Iesu ole wana awato i le. Amen.